Tiprasano mwthangnani naharmungo CPM ni yak pholokjak. Tipra Motha bai kwthawino chongmario batainani kok kwcharwi tongo CPIM. Tipra Motha Supremo tei Tipra Mothani bwkhaktwi tabuk Tipra Motha Supremo tamo kok rino naisinglaijak CPIM. Tini kok press khaiwi koktwma thumnairokno sakha ADC ni ex CEM tei GMP ni tangphang Radhacharan Debbarma. Kok tei Tiprasani thinang BJP no chen rwnani khe kaisano lama CPIM Tipra Motha kwthawi chongmari batai khe. Tabuk, abo to, tabuk to Tipra Motha bai alliance wngna hinkha, abo bahai khe norokni abono candidate setting khlaijaknai abo? Abo jokhon seat sharing wngna, aphuru nichoi alap alochona khai, bo seat o sabo bachanai tachanai abo thik wngya. Age Bokong khaigra na ba? Bokong khaikhai bwsa bwtwi achaikhe tamo bumung phalnai, abo ulo thik khe mano. Bario CPM party ni bwkhaktwi Tipra Motha bai alliance wngnani je kobokmung narwkmani, abo bwswk joratwi koklam wngkha, buphuru norokni thansani je alliance wngmani abo saklaijaknai? Na, chini Thanai 10 tarikh o chini Rajya Committee meeting kha, miya press meeting kha. Chini party ni General Secretary Comrade Sitaram Yechury, chini Rajya Sompadok Comrade Jitendra Chaudhary. Borok press meet khai kaham kheno saklai rwkha je sudu Tipra Motha simi ya, chini Tripura Rajya dhormo nirapekho gonotantrik ebong BJP ni birudde jara tongnai ba phainai je Bidhan Sabha nirbachano kha bai khubaino jara BJP no mechana muchungnai, erokom shokti borokno joto bisi thansa khaiwi chwng vote o bachai mankhe kaham wngnai hwnwi kha khaiwi chwng Tipra Motha soho Congress tai byaktigoto bhabe jodi kunu Gonotantrik dhormo nirapekho ei somoyo BJP no chajakya wngwi tongnai byakti phai wngthung ba kuno songstha phai wngthung, bebakno jodi thansa khaiwi je vote o bachana bagwi chwng je ahban khaimani abo sudu Tipra Mothani bagwi simi ya, bebakni bagwino. Tobe obo jodi khaimankha hwnkhe chwng kha khaio kaham wngnai, karon BJP borok jerokom babe Prottekta election o chini Tripura rajyo chwng nukha, ei je BJP IPFT sorkar phaimani pore ki parliament nirbachon, ki somotolo trist ponchayat nirbachon, emonki upo nirbachon, kunu nirbachon no kaham khe wngmani kwrwi. O jaga nirbachon ni je nunnotomo je borok ni je odhikar, o odhikar no borok segwi huiwi borok ni je gonotantrik odhikar no ekbare tosnos khe sirikha. Aboni pore jeta satai kwlaio, BJP wngkha emon ekta shokti, BJP RSS. Borok Vote jitinani bagwi somosto dhoroner rashtra shoktino borok bebohar khaio. Aro police theke arombo khaiwi, emonki court kachari somosto kisu rashtra jontrono bebohar khaiwi borokni je money power, borokni je tamhinai, muscle power, somosto, ei somosto anti social activities no bebohar khaiwi borok vote jitinani chesta khaio borabor no. Khe erokom ekta obostha bachawi chini hisab wngkha je na, eirokom danobiyo je shokti, o shokti no apkongna hwnkha khe asole Tripura rajyoni somosto BJP birudde jara tongnai borok thansa khe vote bachai kheno kaham wngnai. Aboni bagwino chini party general secretary theke arombo khe chini party ni rajya sompadok ebong chini party chini Ganamukti Porishod Chwng ei je vote ni prokriya suruni por thekeno chwng appeal khai tongo, ahban khai tongo je phaidi taklai jekunu molle BJP no harinani dorkar. Karon ei BJP ang hachani kok saya, ei je sangbidhanik bhabe je odhikar borokni tongmani, abono porjonto borok sikar khaiya. Are borok vote jiti kha, ADC gothon wngkha, ADC o tabuk Tipra Motha borok ADC prosasono tongo. O ADC ni nunnotomo rang porjonto se ADC no riya. Riya to riya no, o ADC no tabuk swbaina bagwi se koto rajnitik sorojontro. Tabuk ei je thanai borok kisu din age Rajyopal ni aro thangkha, tamo uddesho ekebare rajnitik bod uddesho twi ADC no hanang pinang khainani, ADC no swbainani sorojontro hinwi mano. Je ADC durniti khaikha, humuk khaikha, ADC no abono karjokori bebosta grohon khaidi Rajyopal. Hwnkhe abo hai nunnotomo gonotantrik je odhikar no porjonto borok sojjo khaiya. Ar tabuk to meeting, misil, mane obhade khainani kono sujog se riya. O politike ei je BJP IPFT haphango phaimani pore borokni gonotantrik odhikar jemon khorbo wngkha, temni borokni je manthai ekebare nochot kichir baikha. Biyang chakri, biyang samung tangwi chanai, mulaja khai chanai, biyang tamnai chakri khai tongnai, je nirbachono je kok rwi borok nirbachono protidwondita khaikha 2018 salo, somosto kisu tamnai borok oswikar khaiwi tabuk erokom bhabe cholina chesta khai tongo. Nini ei je 2018 ADC land tamnai Tipraland ni bagwi choba khlai laikha. Are Tipraland wngya khe wngya, Tipra je land ADC elaka no tongmani ekta modality committee khaikha. Koto borok, koto officer phaikha, thangkha Delhi. Kintu buko tamo wngkha, nit phol wngkha zero. ADC ni empowerment ni kok sakha, 50 ta ason rwnai, tamo rwnai, tamo soknai, biyang thangkha ba. Hwnkhe erokom jara borok bai protarana khainai, obono kuno mote ei BJP sini rajyo joto din tongnai, toto din gorib borok, bekar jubok, sadharon borok, tangwi chanai, chakri bakri khainai, ebong overall jodi sakhe chwng jehetu sobcheye besi tabuk politically ekta tamnai jera obosthai tongo Tiprasa rok, borokni nirapotta sobcheye besi bikni tongo. Aboni bagwi jekono mulle ei BJP no jodi hai rwmaya wngkha khe, ang to kha khaio sudu Tripura rajyo simi ya, phainai 2024 o bo central theke jodi hai rwmaya khe, ei je ADC ni je empowerment ni bepar separ rok, karon borokni ideology bai sabo kwthaiya. Borok to ek Tripura shrestho Tripura, ek Bharat shrestho Bharat, ek Tripura mane tamo? Ekta no Tripura wngnai, oro alada swayatto sason ni dorkar kwrwi, ekta no bhasha wngnai Bharat borsho o, Tripura rajyo o, ekta no sanskriti wngnai, aboni bagwi ekta no Bharat borsho o tamnai dewani sason wngnai, ekta no ain, ekta bhasha, Hindi, Hindu, Hindustan. Ei je bhabna twi borok RSS cholina chesta khai tongo. Abo Delhi o sapaino Tripura rajyo aboni effect kwrwi amtwi wngwi maya. Kajei erokom ekta shokti. Tripura rajyo chwngle o jaga kwmajaknani kiri tongo. Tripura rajyo ekta somoy songkhagoristho Tiprasa bosong tongmani. Oitihasik karone Hindustan, Pakistan wngkha. O jaga chwng songkhagoristho tongmani, songkhalogistho wngkha. Emni se kwmanani kiri tongmani jora se tabuk. Taibo kwmai, bahai khe kwmai man, aboni bagwi CAA chalo khaidi. Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka, aroni Hindu tongnairok ani deso phaimanai, ani Tripura rajyo phaimanai, North East o phaimanai. Obo hai khe jara existing jara je tongmani, bono simple se rokha khlai hwnwi chwng o jaga o bahai khe land ni right, ADC ni empowerment khaiwi political power, administrative power bahai khe enjoy khaiman, aboni bagwi chesta khai tongmani jora se. Aborok to baat se rwgradi, tabuk bahai khe Hindu ni sartho ni simi rokha khaiman, aboni bagwi CAA chalo khaidi. Are Bangladesh o prai Tabo 2 koti, 1.75 koti Hindu tongo. Nini desoni Hindu se masa ya manwngya, chakri kwrwi, bakri kwrwi. Sara prithibi no bibhinno dhormoni borok tongo. Abo hai khe rashtra no porichalona khaimaya. Hwnkhe tabuk ei somosto shoktini biruddhe jodi chwng ei muhurte abo taibo akromon khainai, jodi 23 nirbachono jodi BJP jidikha wngkhlai, o CAA chaloni bagwi teibo totporo tangnai, teibo kwmanani ban tangnai, ADC teibo dukhu mannai. Ang to swi ri mano, jodi ADC tamnai 2023 o BJP jodi sorkar phaikha hwnkhlai, o ADC no borok narwkya. Tipra Motha yago ADC prosasono tongya. Tosnos khe sirinai. Hwnkhe chwng uansukmani wngkha khe, ei je charidik theke BJP je rokom bhabe akromon khainani chesta khai tongo, bono kasunani bagwino. Sudu CPM, Tipra Motha, Congress ni MLA wngkha, montri sobha wngkha, aboni bagwi ya. Ei je bhabe borok ogrosor wngwi tongo, je bhabe borok charidike akromon khai tongo, obono kasunani bagwi chwngno thansa wngnani, ebong o thansa mangwnang Pradyot Kishore Debbarma bubagra bobo sal thansa, chwngno sompurno dristibhongi thansa ya. Broad outlook theke no thansa wngnani dorkar tabuk. Karon sudu Tiprasa chwng thansa wngma bai simi le BJP no mechenwi maya. BJP no mechena hwnkhe somosto gonotantrik shokti no thansa khaina nangnai. Haya hwnkhe sorbonash wngwi thangnai. Aboni bagwino chini kok wngkha khe tai somoi bisi mane opekha khainani sujok kwrwi. Joto taratari sombhob ei muhurte BJP no mechenani bagwi somosto nangmani podokhep grohon khaikha hwnkhe no chanai de. Tabuk nwng je kaisa samung, BJP ni mul montro hwnkhe Ek Tripura Shreshtho Tripura, Ek Bharat Shreshtho Bharat. Hwnkhe tabuk je kisa lai thangjak swkango Raj Bhavan obhijan khaikha, je ADC hapang, Tipra Mothani hapang durniti khlai tongo hwnwi Raj Bhavan obhijan khlaikha. Yang Mothani government, Tipra Motha government, ADC government ni phasingtwi sao rang rohorya. Bobo hai nini phirokmung tongnai je BJP khe kubui kubui no ADC swbaina naio. Bobo hai nini phirokmung? Na, rang to obo to thik. Rang jetotuku rohornai dorkar, rang bo rang no rohorya. Nini Bidhan Sabha pass khaijak, budget o pass khaijak. O rang kha sangbidhanik bhabe mana kwlaio. Kintu ang bo chwngbo ADC porichalona alochona khai phaikha, officer to officer chini bo khanikta jogajog tong bole, khoj khobor nakha. Kintu je nangmani rang rohorya. Rang rohor bo somoi moto rohorya. Nini kokni koktai ko, huk hoknani rang rohor kha hwnkhe nini pus mas, mag maso huk hoknai rang rohorna nango. Hwnkhe rang rohor kha khe Buisak maso, Jestho maso. Hwnkhe ahai khe tongya bole, nini fishery ni samung tangna hwnkhe tabukni season, tabuk masing mol sat, watwi pantwi kwrwi jora. Nwng fishery ni bagwi rang rohornai, pukhri choknaini bagwi Asar mas, Sawan mas. Hwnkhe to wngya bole. Ahai khaiwi asole sotti no ADC no rang puisa rohorya khai hanang pina khai tongo. Ek, dui number nwng jeta samani durniti khai tongo hwnwi. Are durniti khai khe to nini chief executive officer to nini no rajyo ni no kormochari bo IAS officer. Aro additional CEO. Nini state government ni officer. To jodi rang jodi durniti khai to ha khe to boni yak tei nwng khobor na tei khobor nawi nwng proyojoniyo podokhep grohon khaina mano. Abo wngkha political koklam simi se ang kha khaio. Rang sao, a ko sao, thik ase, abo political demand wngwi mano. Kintu pokrito pokhe nwng ahaino rang sao hwnwi sama bai wngla. Nini rang abo hai khe kok silkhe to wngkha glak glak proman sara. Without kunu proman potro sara nwng obo hai khe sanani kunu right kwrwi. Politically jodi sakha abo alada kok. Ebong borok je Rajyapal na thangma totally politically. Hwnkhe jai hok, tamkha bo thik, ADC prosason bo rang puisa mayani jaga phano teisa thumui thamui chinta bhabna khai kaj kormo khainani dorkar hinwi ang bo kha khaio. Karon rang puisa kwrwi hwnkhe kwrwini jugo kwrwi mote samung humung ma tangnai. Jai hok, abo to jekono somoi tangwi mano, osubida kwrwi. Kintu abo ADC no swbainani je sorojontro, hanang pinang khainani je sorojontro, a sorojontro ni ongo no wngkha boni o Raj Bhavan obhijan. Are nwng sangbidhan ni bagwi nwng to age se commitment rwjak. ADC no humuk khainai, tomuk khainai, 50 ta aswk khai rwnai, chwng direct fund rwnai, chwng 40 ta, 50 ta doptor rwnai. Abo to kok se kwrwi kha. Hwnkhe nwng abo hai khe borok bai biswasghatokota khaiwi tini omtwi kok sakhe tongna lak bwle. Aro swkango BJP ni kaisa vice president manwngna Mongol Debbarma bo saka, chwng jodi ADC o IPFT BJP sorkar o thangkha hwnkhe ADC prosason o taile pore ADC no chwng power ri khamu. Are toma kok ba? Nwng Tiprasa ni bagwi samung tangmani sa power tong, abo to nini nainani kok ya bwle. Ekebare sishu sulok kokla. O rajniti kokla. Daittohin kokla. Are nwng ADC prosason sabo tong, abo nainani kok ya. ADC ni bagwi nwng tamo samung tangnai, bahai khe bono empowerment khainai, abo ADC o nwng Tipra Motha, tamna IPFT BJP tong khe se nwng khainai, BJP IPFT jodi jot sarkar a ADC prosason khe ADC ni khomota na bagwi nwng saktai rengnai, abo wngkha asole chorom ekta obibechito kokla, daittohin kokla, ekjon daittoshil borok, politician borok, amtwi kok sai maya. Abo sanani uchit ya. Je phano tongthung, ADC empowerment ni bagwi saktarna uchit tongmani, kintu borok tai da. Hwnkhe aborokni bagwino asole ei BJP borok vote ni rajniti simi se khaio, sartho ni rajniti khaijai abo hai khe choliya. Abo bagwino ta borok kosto manwi tongo. CPM party ni bwkhaktwi ei je tabuk party ni je candidate thik khlaimani, Tripura haste o to omo hai khe facilities bagwi tongo je SC, ST, OBC, other general hwnwi. Aboni bisingo CPM party ni bwkhaktwi bahai khe abono candidate selection khlaijak. Hwnkhe tabuk abo to, tabuk to Tipra Motha bai alliance wngna hwnkha hwnkhe abo bahai khe norokni abono candidate setting khlaijaknai abo. Na, abo jokhon seat sharing gana, aphuru nichoi alap alochona khai, bo seat o sa bachanai tachanai abo thik nai. Age nokhong khaigra na ba, nokhong khaikhai bwsa bwtwi achaikhe tamo bumung phalnai, abo ulo thik khai mano. Tamo khe abo thik, jeta Tripura rajyo 60 ta Bidhan Sabha kendro tongo, 20 ta wngkha ST reserve, aro ST sara onno kubun borok kebo bachaiya. 10 ta tongo SC. A 10 ta SC o SC sara aro onno kubun kebo bachaiya, aro ST bo bachaiya. Hwnkhe tai 30 ta seat tongo, abo wngkha hwnkhe UR, general seat. Aro hwnkhe ST bo bachai mannai, SC bo bachai mannai, jekunu borok voter talika bumung tongkha hwnkhe, bini boyos jodi 25 bosor kakha hwnkhe bo vote bachai mannai. O 30 ta seat o. Hwnkhe Aro chini je 20 ta ST to aro ST no ma bachanai. 10 ta je SC seat aro 10 jona SC no ma bachanai. Bo CPM ni phengthung, Tipra Motha ni phengthung, BJP ni phengthung, Congress ni phengthung. Ar UR je 10, 30 ta seat tongmani aro hwnkha kwlai nwng ST phai bachai mannai, SC phai bachai mannai, eko 25 bosor wngkha hwnkhe voter talika bung tong kwlai, jekuno jaga no nwng jekuno borok bo prarthi wngwi mannai, chwla phai wng mannai, bwrwi phai wng mannai, kuno osubida kwrwi. Hwnkhe sei dik theke UR jaga bo ST bachai mano, SC bachai mano. Hwnkhe proyojon wngkha khe amtwi khe prarthi chwng thik khai mano, kuno osubida kwrwi. Ebong chwng taklai uansugwi no tongo, ek duita general seat o ST candidate khainani akonani abo uansugwi no tongo. Jak, bahai khe Tipra Motha bai phai wngthung, je bai phai wngthung, seat sharing bahai khe wngnai. Prothom thansa khe vote o bachanai abo thik wngya thung. Tobe ang kha khaio, taklaini election o thansa khe vote o bacha kheno chanai. Ontoto pokhe Congress bai etang nang abo pore kok Tipra Motha bai CPM jodi thansa khe vote o bachai ma hwnkhe khub kaham wngnai ang kha khaio. Ang abo ani byaktigoto opinion, abo chini party ni wngwi ang samani ya. Tamni bagwi hwnmale, karon taklai je ei BJP hai ekta danobiyo shokti ni birudde duita shokti khub kaham kheno tabuk chini Tripura rajyo rajniti o ekta guruttopurno role play khai tongo. Abo wngkha onek din pore, Dosora Deb ni pore, chini CPM party ni rajyo sompadok Comrade Jiten da wngkha. Hwnkhe political je power, tabuk jothesto bhabe enjoy khainani sujog o jaga tongo. Jodio rajyo sompadok ni aphano chini party o erokom je party o alap alochona khaino jekunu siddhanto nalai obo thik no. Kintu to phaino jini sompadok tongnai bini ekta nijoswo ekta chinta bhabna aboni reflection kintu party o ghote. Hwnkhe sorbochcho niti nidharok policy making body o chwng party alochona khaino policy thik khaio. To phaino jehetu policy making body ni top jaga tongma ba abo ekta plus point to. Hwnkhe se dik theke onek din pore Jiten da tabuk party state secretary, policy making, chini rajyoni policy making body ni top go tongo. Hwnkhe opor dige o onek din pore bola jai CPM ni baire Tiprasano thumnani khetre onek neta wngkha thik, kintu ei rokom bhabe Tiprasano ek katta khainani tabuk mangwnang Pradyot Kishore Debbarma je rokom bhabe khai mantwi agi birodhi dolo jara tongnai, CPM ni baire jara tongnai, onno kuno rajniti neta serokom bhabe thummani mari nukjakya. Hwnkhe tabuk mangwnang Pradyot Kishore Debbarma bubagra je rokom bhabe bo thumwi tongo, abo khubui significant, abo khubui ullekjogyo. Hwnkhe se dik theke CPM ni Tiprasa mane policy making body o jerokom, hwnkhe ang Tipra Motha ni policy making body o borok thumnani khetre je shokti o jaga Tipra Motha ni chairman je shokti orjon khaikha, o duita shokti ni milikha hwnkhe Tripura rajyoni birat ongso borokni asa akankha puron khainani khetre ekta bhumika naimano. Tiprasani hamkraini khetre ba rajyoni hamkraini khetre birat ekta bhumika naimano. Taklai jodi o shokti jodi proyog khaimaya hwnkhe ani dharona aba sompurno ani byaktigoto obhimot. Erokom shokti orjon khainani bhobisyoto kototokon sombhob wngnai ani doubt tongo. Karon Tabuk jodi abo wngyawi bobishoto wngkha hwnkhe, mangwnang Pradyot Kishore Debbarma bwswk jora tei borok thumwi borokno ek katta khai mannai. Jiten Chaudhary party ni rajya sompadok hoito tongaiya, tongano, kintu tabuk je ekta stage o tongo, a stage phirogwi phainani bwswk jora tei sombhob wngna abo ani doubt tongo, byaktigoto bhabe. Kajei taklai kintu ekta suborno sujog hinwi mano. Birat ekta sujog, o duita shoktini milirwi Tripura rajyoni Tiprasarokni asa akankha puron khainai khetre o Jiten Chaudhary, mangwnang Pradyot Kishore Debbarmani je shokti, duita shokti oikkoboddho khaiwi Tripura rajyoni asa akankha puron khainai khetre ekta bhumika nai mannai hinwi ang kha khaio. Kajei aboni bagwi thansa sudu bukhuk bai ya, hate kolome khaiwi vote o bachalai kheno kaham wngnai. Ar jodi abo wngya hwnkha hwnkhe hoitoba Tripura rajyoni tai kaisa hamya dige thanani sombhabona besi. Karon jodi abo wngya hwnkha hwnkhe BJP bini rashtra shoktini bebohar khaiwi, ortho shokti, pesi shokti, phan bebohar khaiwi borok Tripura rajyoni ei je swabhabik je tongmungno porjonto churma khai sirinai. Ar bises khe chikon chikon bodolno to borok musle hai mono sirinai. Nini tabuk BJP. Ar sobcheye boro shokti North East o AGP, Assam Gana Sangram Parishad. Borokno se ses khe sirikha. Hangrama, Boro Territory Council o ses khe sirikha. Manipur, Manipur People's Party ses khe sirikha. Chikon chikon dol, kuno ancholik dolno BJP rok space rikha, jaga khai rikha. Borokno bwskang twiwi rajyoni, deshni ekta je, mane je regional je party je jonogosti twi khaikha, bongni sartho rokha khaikha, ekta proman kun jaga phano kwrwi. Iko chini Tripura rajyo nukha na bwle tabuk IPFT no mono sirikha. IPFT no pisone ses man pisone IPFT ni jototana dos, buni 100 gun dos wngkha ei je BJP. BJP ni bagwi no tini IPFT kwrwi. Hwnkhe amtwi ei BJP no ses khainai onno ancholik dolrokno. Hwnkhe bipod kintu barinani sombhabona besi. O bipod theke rokha mana hwnkha kwlai, taklai je sujog tongmani taikhe dui dik theke no je political power jeta enjoy khai tongwi tabuk je sujog tongmani, o sujog hatsara wngma mane Tiprasani kwpalo hoitoba dukho bhobishoto teibo phai mano. Aboni bagwino ang sao, ani byaktigoto opinion wngkha hwnkhe je na, ontoto pokkhe thik ase, bhul bhranti bebakni tongwi mano, dabi tongwi mano, nini Greater Tipraland ni dabi tongwi mano, ba nwng saka Greater Tipraland, aboni logi saka constitution solution. Thik ase, constitution solution ni bagwi lorai khaina nangano, lorai khailiyano. Hwnkhe kintu nwng to nini songgothon to tigi tongna nangranai bwle, nini songgothon to ei je tabuk IPFT Tipraland borok dabi yakaya kho. Kintu nwng dabi yakaya hwnkhe se samno teisa lorai khaisinai. O Tipraland IPFT no se monok chirikha. Hwnkhe to nwng to existing tongna nangana bwle, bachai tongna nangana bwle. Nwng jekhane bachai kok sanai, a bachai kok sanai jaga se ses wng thangkhe nwng benglo bachai kok sanai. Kajei borok ang maya hwnkha khe nono CD lagoknai, CBI lagoknai, jail o tisoknai, rang ri painai, sorbonas khe sirinai. Kajei BJP maya hwnmani amtwi samung kwrwi. Abo thik. Borok jodi thansa wngkha khe khitung tisoi khanani jaga manglak BJP, abo bo ghotona. Wngkha khe, kajei aboni bagwino thansa khai lorai khaima khe kaham wngnai. Tei asa chwng opekha khe tongo, chwng to ahwan janokha somosto dhormo niropekho shoktino, aboni bisingo Motha bo tongo. Phaikhe to, phaikhe kaham wngnai. Ar phaiya hwnkha hwnkhe chwng to chini shokti onusar lorai khainai. Abo ang poriskar bhabe no sao, jodi phaiya hwnkha khe to lorai Tipra Motha ni Tipra Motha lorai wngnai, Congress ni Congress lorai wngkhai BJP, BJP lorai wngnai, Bamfront ni Bamfront lorai wngnai. Kintu lorai o hisab khaikha hwnkhe kintu obo thik CPM kintu ek number o tongnai. Tabuk mo Tipra Motha kaisa Tiprasani regional party hinwi kok kasai tongo. Yang tei khaksa phasing CPM ni hwnkhe GMP. Nwng to ta GMP ni hasteni tangphang. Tabuk borom gwnang Jitendra Chaudhary president, state ni bo party secretary. Tabuk yang regional party Tipra Motha bai GMP. Tripura hasteni jotoni sai top party chaloknai bo chini borok Tiprasa. Yang GMP ni tangphang bo nwng bo agi CM wngjak, yang Tipra Motha ni bo chief jotoni Tiprasa. I khoroktam, i Trimurti miliwi Tiprasani bagwi hamkraino norok yang CPM o bo GMP bo Tiprasani hamkrai naio, Tipra Motha bo naio hwnkhe tamoni bagwi norokni i dophano, Tiprasa dophano mwthangwi kwlangna muchungya da norok kwthang tongsani? Tamo phirokmung nini? Na, a kokno etokhon twi rw sai tongo. O kokno etokhon twi rw sai tongo. Ang bagwi thansa wngdi, Tiprasa dophano mwthangnani, Tiprasa dophano mwthangna tamo khe? Nini songbidano je sangbidang je kathamo tongwino, bahai khe Tiprasani samung tangwi man. Abono no etokhon dui ra sai tongo. Aboni bagwino sao, phaidi thansa wngdi. Ang sakha bwle o sujog agami bhobishoto phada phaino. Nwng thikno sakha je political power chwng tabuk enjoy khai tongmani, o power no utilize khaidi, bebohar khaidi. Abono no sao. Abono no sao. Oboni dik theke bibechona khaino chwngbo sao. He, Jitendra Chaudhary hai tongo, Pradyot Kishore Debbarma hai borok tongo. Thik ase. Tai kubunni kokno ang saide thike borok bebakni dolono tongo, Tipra Motha bo tai onano leader rok tongo, chini party o bo Tiprasa leader rok tongo. Thik ase, o shokti no bebohar khaidi nini. O shokti no bebohar khaima hai khe ang sakha bwle Tiprasa rokni dophani.